Shona kon bai? Shona dikon mi ta lanta? Estoy soña mi ta mira mi DM ku video mi ta tin un hende manda mi video bisa mi ku e hende ta defende mi ta tin otro hende a bisa mi mi no ni kòrda kiko el a bisa mi e hende ta papia riba mi riba e fresco show e show di modelahe. Shona warda mi pasobra mi no ta bin bai baño pero mi ta bai lata mi djente fresh e kara pa mi bai wak ta kiko nan a bisa pasobra so so ne es ku nan a bisa nada nan a hasi druk pero mi a di so so ken por a bisa nada warda mi. Shona nan a bai di derecha e facha un tiki shona ke peluka un mes e pelado Anyway, nos ta bai kuminsá ku negativismo. Shona. I mi ta espera no ta nada malu. Awe pasobra ami no ta sintiendo nada. Ken ku no a bin papia nada malu di mi? Pasobra nan a skibi e ko mane koko ta mane drama. Ay, shona bawak shona awe kumbai. Awe nos ta bai graba un reaction na e first episode di Fresku Next Cover Model Cycle 4 segun mi. It's been a long time coming. Segun mi mi mes a particip si no no sa mi mes a yega participa riba e show mai 3 aña pasa. Anto hopa tempo ta bai Dus letterlijk prome ku mi a bin Hulanda 3 aña pasa ah. Anto That's crazy. Anto awe nos ta bai graba un reaction na e first ever episode. Anto nos ta bai wak ken tur nan a hinka den e video. Si ta hende nan leuk. Um, anto como nos ta bai wak kiko e season ta bai bring us today. Ami ta hopi excited. Anto si boso ta bai letterlijk watch it ku mi. Anto nos ta reageer. Anto boso a haga mi sa tambe den comments ki boso a pensa. Ke tipo di kosnan i si boso ke mira mas di mane e reaction videos nan aki na e episodes nan ku Fresco ta bai saka. throughout the season. Ok, Shana, laga nos start. E episode ta 49 minuut. Hi, mi nomber ta Jaisa Dorier, mi ta participante number 10. Anto ya mi ta excited pa e momento aki pasobra ta unu inolvidabel anto un chance bo tin dus bo tin ku rock it awor aki. Mi nomber ta Raylan Sancho, mi tin diesnuebe aña di edad. Ami ta haña di mi mes ku mi no ta hopi confident den mi mes, anto ami ta haña esaki por saka mi for mi comfort zone anto yuda mi mas den esei. Era ku el a bisa mi ta sinti hopi nervioso pasobra mi ta mirando hopi hende. Mucha a kuminsá fout. Bo ta bin un show kaminda bo mester ta confidence, but it's already honest. Ya ya. Pasobra mi ta mirando hopi hende ku ta ègt wanneer un competition, pero tòg tòg un tiki confident kla pa e momento. Bon dia tur hende, bon dia Fresco. Mi nomber ta Aaron van Hoek, mi tin bintidos aña di edat i aki mi ta nos na e evento. Ya, nos lo konta bai. Mi ke ta un ehèmpel Pa mi amigunan, hendenan ku ta serka di mi tambe pa hendenan ku no konosé mi pa enfrentá bo miedunan, konosé bo mes i. Enfrentá bo miedunan e un bon mi en es bu bo make-up. Danki! I bira e mihó vershon di bo mes posibel. Yes! Ok. Ani bo tei? Yes! Nos ta kla p'e? Achiwa! Pe check cu tur hende si nan ta cla. Bo? Sa no tin problema eh. Ay ba e mucha nan. Anda e Bon t-shirt. dia, bon dia models. Prome cu tur cos, welcome to Fresco's Next Cover Model Cycle 4. Di tur esnan cu aplica, bosnan a worde scoge pa ta un di e finalistanan di awe. Pero esaki ta solamente e kuminsamentu. Awe boso lo tin un dia kargá kaminda nos tin djus boso, pribi boso, saka boso djus, kaminda nos ke mira bo siguridat propio, bo energia i tambe bo talento. Bo ta bai pasa na tres diferente stashon. Kada unu ta representá elementonan esensial pa bo bira e siguiente talento di modelahe nobo i tambe pa bo sali riba e cover di Fresco Magazine. Nos ta bai ta boso coach awe, lo guia boso y tambe y tambe evalua. Na final di e dia djawe, diesinku di boso lo pasa pa e siguiente ronda. Mi tin ku pone énfasis ku awe boso tin un ora, un ora so, ya asina boso ta pasa na tur e boothnan i demostrá e talento ku boso tin. Boso ta ready? Boso ta ready? Sigur sigur? Nos ta ranka sali den tres, dos, un, go! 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 Nos tin nos fotógrafo Achim, Kim Dekkers. Mi no ta kere ta deskonosí si boso ta vòlk fresku, boso por a mira Achim su trabounan ku ta papia pa nan mes. Awe atrobe un bia mas relax, creativo y tambe. Osha no mi no por wara pa mane wak tur hende nan su outfits eh. Mi ta kòrda TV tin shona pero kòrda ami ta bestia paña dise mi ta bestia paña sa na Kòrsou tambe. Dus ami kòrda sa mane pa bo tin paña fi den e prome episode bo mester ta bestel paña rato shona ami a bestel paña mas tantu paña prome ku mi a kaya den eh pa nan por a yega na tempu pasobra mi no ta bai A mi sa warda mi mes kaya den despues bestel paña pasobra ku ora bestel ta dura mai tres siman pa yega mi ta anto tres siman ta tres episode sa ora graba kaba ku mi no ta bin paña des ami a bestel paña un man van tevora sa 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 mi ta kaya den eh. Stand out. Dus una bes e flash bai, bo por cambia. E mester ta cambio drastico, pero cada un bia cu flash bai bo por cambia, si. Wa, e mucha ku afro? Afro? Ku afro? Guys, mucha ku afro? Sí. Nos ta kuminsá ku profile. Hey Fresku, nomber ta Ryan Kirindongo, anto mi ta Ryan number Kirindongo. Prome challenge no tabata algu nobo pa mi, ta photoshoots mi ta very, photoshoots ta algu hopi common pa Bo ta mi, mira. hopi mi ta hasi photoshoots, pero tog e tabata un tiki nerve wracking paso ya kita por its hopi mas grandi so. I mi nomber ta Gil. Gil Show. Yes. Tene lomba, tene lomba. Bon, ami ta Khalil Guribaldi, mi tin 26 aña di edat. Uf, mi first challenge. Sowieso mi no a verwacht e guy aki den e show aki, hè. Mi no tin experiencia cu runway at all, anto basicamente pa mi por a cana runway pa un prome bia of training door runway mi por bisa cu mi por a siña basta tambe di esaki anto pa mi por sigui amplifica esaki den mi bida diario despues cu mi caba cu fresco tambe mi por sigui train riba dje. Mi nomber ta Michelle Oley, mi tin dieseis aña di edad. Sorry. Ora si e di e ke bai aplica den su bida diario, como sa na waka na wak rasti runway riba kaya. Hala na bai pumba pan na bon bini. E muskita por sta young. Mi ta contento di akinan ta aki awe. Mi challenge mas faborito tabata ta e catwalk. So ta algo cu mi kier a siña semper. Mi ta haña algo leuk anto mi ta haña cu ta algo cu lo bo por siña hopi for di dje. Welcome models, aki nan bo sa bini na e acting booth. Shona, bo sa mira muher e mucha mi ta ta gana riba hilchi, Shona cu ta ami eh, mi ta bezig ta train e dianan cu mi ta bay bisti pa mi boots haltu pa Beyonce, Shona mi sa wami cu shini ta ta train mi kiyera mi ta gana meko cu mucha bulayu. Pero nos ta bezig traina pasobra e kana tin ku ta pa Beyoncé. Nos ta hasi diferente ehersisio awe. E promé, un bek nos ta bai kuminsá mi ta bai splika bo. Loke mi no ta bai hasi ta splika mesora kiko e ta. Dus eigenlijk ora bo ta aden bo ta bai mira. Yes? Ya nos ta lag'é keda un tiki spannend. Ta un bakoba ku eigenlijk a kuminsá putri kaba. Bo ta hasando. Sa ora ta hasi shhh. Ata bo e ta kara ku su tas. Bon dia. Ta laat. Sí? Prome impresion ta conta. Sa esey? Sí. Bo ta kita bo bril mi wowo? Thank you. Loke abo tin den bo cabes pa haci e momento aki? Ey danki Dios no ta mi aña bo ta actuamento he paso nan a lo saca mi masha nan ta actua he. Bon tardi, mi nomber ta Lideli Martina. Hi. Mi nomber ta Kiara Stasi, mi tin diesnuebe aña. Mi sinti mi mes hopi mas bon. Na kuminsamentu I was basically, you know, super nervous, nervous wreck. Pero mi ta sinti mi mes hopi mas bon. So far mi biggest competition ta everybody. Pasobra tur hende bes ta eet. So e dun competencia hopi grandi Mi mira competencia tur hende malo ainda. lekker eruit. There's a lot of big competitions, everyone's serving face. 64. Osea e ta unico mucha muhe mesun cos cu mi ki tin. So you know it's pretty hard out here you know. This. Mi nomber ta Shairon, hopi hende konosé mi komo Shai. Mi ta dancer, mi ta hasi kontenido pa red sosial. Pasobra mi bira kinan pa gana, anto manera ami no tin niun. This is. Ay Dios. Chan. E gaynan gusta drama. Como semper nan stima drama ta ken puro ku nan. Ay Dios. No, di prepara pa Dios. No pa prepara. Ki nos ta pensa? Nos ta 64 afo kana galate. Lo na ko lagi si dumi. Mensen zijn maar bij mij ik weet echt laat laat dus dat is just un just just un 30 sa kanto lang sa ke ko ta bani sa laat. Porque como sa fishe to so so mo bin just so mo bo se la mes sa ka Maar anyway, no ako may actuation. Nan di para nan te ke un un persona talentoso verdad. Pero no sé, nan te sa cambia el nombre. Paso mi Of ja, kijk, ik het gewoon een challenge. Por gewoon hacer voor de leuk. Ah, paso, por favor, bo cualifica di como você actua. Cualifica como modelo di como tipo actua. Wanneer mi aña a hasi nos pregunta kiko nos toegevoegde, toegevoegde waarde lo ta na Fresco, anto Models, nos a yega na final. Un dia intenso, un dia cu sigur nos por bisa Tabata hopi great di mira boso potencial prome cu nos cuminsa cu e yamada di e numbernan cu a wordo clasifica pa e finalistanan pa Fresco Next Cover Model. Mi ke bisa boso di curason, di curason, di curason, si bo number no wordo yama, no kere bo no tin potencial. Nos mes akinan a mira diferente potencial pa hopi di boso, por ta no pa modelo so, pero tambe pa actor, pa comercial. Dus no wordo desmotiva, awe ta e prome stap. No ta e ultimo stap i bo no sa nunka ki yamada bo por haña. Pues si bo number no wòrdu yamá, no preokupá, tin mas kos bon pa bo den futuro. Pero nos a logra. E tabata difísil. Nos mester a fight. Nos mester a fight pasobra nan a bisa nos kohe dje sinku, nos a fight pa mas, pero e tabata un lucha tenas. Nos kurason a kibra di laga un par di hende a kai afó, pero nos a logra e dje sinkunan. E no tabata fásil, pero nos a logra e dje sinkunan. Ku lo bira e finalista pa Fresco Next Cover Model. Yes. I di 180 persona ku a registrá i 75 ku nos a invitá na nos bootcamp awe, e proménan ku lo klasifiká pa e siguiente tanda ta. E tabata promesa ku mi. Number 53. E di dos number ku a klasifiká ta number diesinku. Kuater. Number 39. Number 20. 35. El a stand out. El a stand out i ora bo stand out semper bai ta bon. Aparte di esfuerso tambe ku el a wòrdu hasi, anto esaki ta number. 12. Number 33. I e siguiente model ta, serka mi tambe a stand out sigur, number 23. Siguiente modelo ta number ocho. The next one, ku tin kabei largu manera mermaid, number 32. 37. Siguiente finalista, number seis tres. Mi tin mi lastu potret, dus mi lastu model ku mi por kis, ku nos a kis, ku mi tin den mi man. Ta un modelo ku mi ta kere un par di boso no lo verwacht. But we see you. Ta number of let me say it in English. This model is number 51. I esun lastu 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 serka mi. Mi a bis'é first impression ta konta, pero esfuerso i talent tambe. 64. Mi no ta laga boso muchu den tenshon. Mi no ta laga boso muchu den tenshon. Pasobra bèrdat nos a bisa, nos a, nos, nos a bringa. Pa bo sa, nos no a gaya boso, nos a bringa pa mas, nan a duna nos un mas. Nos tabata kere manera un seis mas, nan a duna nos unu mas. E lastu number, e lastu number. Un, dos. 50. Mi tin un, dos, tres, kuater, sinku sò. Pabien models, na tur esnan ku a klasifiká i lamentablemente nos tin ku tuma despedida di esunnan ku no a klasifiká awe. I ainda nos no ta kla. Mi ta gana, yo ta refila, mi ta manda mucha kos. Nan kuminsá abandoná e sala aki pa e kompetensha kuminsá. Danki. Nos tin un challenge mas pa bosnan. Asha ami gana kumsa wak manera ki e muchanan ki tene 13 aña mi no ta mi no kumsa wak mi kumsa weta so ta hina ta kirin don so ta beta give otro ami no ami na masha. Welcome models na Fresco Cycle 4 di Model Search pa nos siguiente cover. Ken esaki ta bay ta? Finally it's time! Anto ku hopi excitement nos ta para aki un biaha mas pa un temporada nobo. Boso por ta orguyoso paso despues di un dia largu di casting, di challengenan y mas ku 60 modelo boso a make it through to the top 16. You can be proud, a round of applause for yourself! Y desde awor aki e retonan ta bay cuminsa, paso pa bo ta e siguiente cover model di Fresco you need to have it all, the confidence, the attitude and you better be the next inspiration. So, hunto cu mi boso por mira nos tin un panel of judges. Na mi mano bes nos tin un cara hopi conoci cu actualmente ta bay. Better e cover mester ta un inspiration. Si bo riba di den e cover lai lo ta un inspirashon pero por ta sun di e aña aki mester ta un inspirashon. Presenta nos den exterior cu ta Zu Emerick cu ta nos Mister Supranational Curaçao 2025. Hi Zu Emerick. Hello. Welcome. Y hunto cu nos nos tin Charles Jansen cu ta nos Editor in Chief di Fresco Magazine. Hi Charles. Hi guys, hi, koba? Awe ta bay ta un dia super importante Judges Chief di Fresco Magazine. Hi Charles. Hi, koba? Awo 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 wa awo. Awe ta bay ta un dia super importante Judges boso ta bay tin un tarea hopi importante paso manera ya nos a menciona tabata tin un grupo di mas cu 60 modelo cu a pasa awe y boso a make it to the top 16. Pero loke boso no sa cu awe nochi e trabou real ta bay cuminsa, cu nos ta bay narrow down e grupo aki na un top dies. Up next boso lo tin e chance pa bin demostra na nos boso true colors, bo personality, show it off y sin berguensa. Pues nos lo yama boso na un number, anto na e number aki boso ta. Dikon tur hende si bisti na blanku shai so ta bisti na off white? Bini dilanti y contesta e preguntanan. Ready? Alright! Vamos cuminsa cu number 33. Ata nan ta haci pregunta. I love it. Hi. Hi. How are you? Bon, hopi bon. Introduci bo mes na nos. Mi nomber ta Meili Wong. Mi ta tabata studiante administratief juridisch. Ora cu mi ta trahando full time. Con mi bo dicidi join Fresco? Um, m'a disidí di join. Eigenlijk for di e laatste temporada mi ta ke join. Pero ya. Um, awor ki si m'a join, m'a registrá, anto ya, boso a kies mi. So mi ta halagá. E bisa dikon. Hopi leuk. Love it. Love it. Vamos a Act, dikon. um, something out awor aki. Pa act Hasi manera bo a gana e next cover model. Okay. And the winner is number 33. Seriously? No, no, su mas smak. Mas smak. Un cosa di serio bo a gana. Un dia mas. The Kiko winner is awkward, number ey. 33. Oh my god, seriously? Yes. Yeah. There you go. There you go. That is fresco. awkward. Masha danki, anto exito. Thank you. 12. Work it, work it, work it. I can see you have a very cool personal style. How would you describe your style? It's a mix of a lot of stuff. So mi gusta thrift, mi gusta ta hopi feminine, pero also a lot of the times, like half of the times I'm very feminine, pero half of the times mi ta very like grungy, like very edgy. Like that's basically the two styles I balance in. Si abo tin cu haci photoshoot awor aki be finals y fresco, duna nos cinco pose. Let's do it. One, rock it. Two, rock it. Three, four, five. I love the face expression. Love it. Number eight. Mi ta hopi humilde, anto gusta sali den comfort zone pa mi por siña mas di mi mes. No, un cos mi a siña humilde, bo no ta bisa nunca bo mes ta humilde, hende tin cu bisa bo. Well, Pero lo suco mi warda pagaba bo su sa mi mes. sa mi. Suco pagaba su mes, toch? Naturalmente. Si, toch? Ah, bo sa ta kico. Woo! Me gusta. Un mas, un mas, un bia mas, un bia mas. Woohoo! Ay, two, ey, mas cu dies ta bay. 23. Feel cu bo ta Dikor abo haciendo den propaganda dem. awor aki pa algo super happy, Uy. pa gana. Mi ke mende premio mayor, enton bo ta asina happy, bo tin un act it out. Con lo bo act it out? Happiness. Hombu, m'a gana e un mil ku m'a haña aki. Mi ta bai, mi ta bai duna mitar di esei mi ta bai duna na lugánan di hende pober ku mester. 32. Ey, hende sa bon kina di ku bisa den kone ki. Bera ami tambe lo a bisa mengo, lo a gaña e mengo. Pabia bon bon e mil ey lo a bai direct. Pero ora ku mi a kas nobo e lo a bai direct na mi kas. Di hende pober aki. Si bera ku mi duna hende pober mi meta pober. Ya ya. Submit it on sets during tur e tur e coaching sessions etcetera anto mi ta ta wak patras anto e crew a bin bisa mi oh my god oh my god tin un un mucha no ke sigui mas pasobra e no ke sigui mas paso ami di no bo ta kinan ke men like Hallo, ke men bo tin ku sigui. Kiko. Anto despues el a bisa mi ku e parti di acting a intimidator. Tami mes. Pero ken pone bo sigui? Pasobra esei Tami ta mes. hopi tof. Because you coulda like, we coulda leave. Shona tami Pero mes eh. ken pone bo ku bat. Tami mes ta ora mi den un act un den CAV na mil. Shona ta keda actua shona mi tata den muri. Sousa mi keda muri tera. Mi di ku ta echt intimida mi. Keda, dus esei pa ami tabata hopi interesante ku tòg bo a anto ora mi wak su acting despues it was good. Thank you. I was impressed. I was like imposibel. Mi a bai seki coach, mi di ke coach go slow on her cause she she is a bit panicky about it pero she was good. Well, I felt pretty encouraged and I made it this far so I thought maybe I shouldn't quit, let me prove it to myself. Vamos number 50. Action! Yellow diamonds in the light. I was standing side by side. E unico issue cu mi tin ta all eyes on me, mi no gusta because I feel like people are gonna judge how I walk and they're gonna be like he doesn't belong here, pero once I gewoon show who I really am, it's easy. Number 39. Ah, mi conoce esaki. Sí. Shonang. Un actitud, un attitude, un attitude, Ay, mi ta un kere kere. twist, un draai. Ooh. Shon, pasá no ta mirando e clear. Ángela mi kier a participá pa Fresco. Na bena muchu bien. E aña promé. Pero despues mi di cu no couture tabata asina leuk, mi mester bai un pageant mas. Dus mi a bai esey en bes di bai Fresco, sorry. E biaha si, Fresco. Nos ta second option. We get it. It's fine. Pero m'a pensa di fresco promé. Mi kere mi tin hasi un photoshoot un dia pa un brand di kabei kon lo bo pose pa e brand aki ku afro. Work it. Ai, ooh, ulala, ooh. Shona e mucha chikita con strel ai cobras. Importante pa Ta mi un ses ke lindo bo ta eh. Like Guru it. mi. Cute. Well, Rian, nos ta desea bo exito, anto kisas nos ta topa otro djis aki bek. Gaña bo sa bo bo e ta bini bek. Number 35. Aha, aha, aha. Yes. Ay, kuta para mi nos era. Mi ta kere mas ora ku mi wak e modelonan di internashonal, mi ta haña un motivashon. Up next to number 51. Aha. Abri man, sera. Esaki ta esun e mucha muhe di ku mi nos no a verwacht. Mi a sa di kon nos no a verwacht. Hi. Hi, gorgeous people. Hi, how are you? Oh, thank you. I'm successful, thank you. Oh. Cutie. How are you? I'm successful, thank you. Oh, I'm successful in you. I love it. Tell us a little bit more about you. Well, I'm D'Angelo. I'm 24 years old. Um, I'm a hairstylist, I'm a nail tech, I'm a fashion designer, I'm a lash tech also. And beside that, I, I do a lot. I do a lot. Wow, So if I'm you wanna book impressed. D'Angelo up in your But- screen, book now. D'Angelo 24675. I love it. So you do a lot. Yes. Impressive. What's your inspiration to do all of all of this? My inspiration is Pero mi actually weet het niet, myself, ik zou maar niet myself. So I know I can do everything that I put my my mind to. Dus You e speak judge, Papiamento? no e guy No, where are you from? Dutch, English, Suriname. Oh, dus we kunnen ook Nederlands praten. Ja. Soko soko. Nice. What do you love about Curacao? Everything but not the sun. Ah. Everything but not the sun. Esei ta nobo? Okay. Ah, e ke As mi a parte ta male kima. model, you will be challenged along the um, competition. Um, are you willing? Are you able and willing to do every challenge? Every challenge? I can get naked, clock it. Oh, okay. Um, this is a PG-13 show, so we're not gonna get to that here. Lucky sabi pa ba sa No, but, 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 but if it's coming so far, No. I don't Uh-huh. mind. I No, don't but mind. we'll not. Yes, I get it. I get what you mean. Okay, so you're able to, you're willing Yes. to. Okay, say the bombo ting. Ik ken het dat ik gewoon in de joking way, dus maar nee. Cool. Kon Because I'm verlo thinking mas, bij, like, en je I'm bij gonna chill expect, verder. I'm expect. Maar dan, ik maar niet letterlijk, het gaat ervan uit. Little baby. Oh, be. Ieder geval niet mas cool. Sì, ti mas cool. Oh, dat maakt Ik ga het. ervan uit. Ew. There, there is some, there is some back there. Akisha, You know. Akisha, Okay, okay. Akisha. All right, boy. No, I mean, all the best. Thank you. Do you Akisha, want ik to was de king. continue in the competition? Of course. Why you? Um, because I know I have the face, Uh-huh. posture, so let God be with me and yes. I love the confidence. I love it. Yeah. Cutie. Nice. Thank you. Good luck. Okay, thank you Ja, guys. ja. Een feest con basis. Met de keer. Up next, number 4. No, een feest basta important. Een basis, basta. Work it. Attitude. Mhm. Mhm. I love the shoes. The shoes Aha. are crazy. Hi. Kom bij. Welkom. Thank you. Coming, ora bo mira flyer, fresco ta buscando su next cover model. Kico a pasa den momento? Di con Yo. abo. Um, actually, it's a funny story. Um, I went to Pride, went, and my face was all over, everywhere, and I was like, okay, I Oh see my something. god, you were on the Pride magazine cover. Yeah. See? En dan van, oh, okay, maar maar die para. I changed my hair. I have Yes, locks the now. So, hair. yeah, and tattoo. So. Uh-huh. Yeah. Ata. Okay. Anto, Kiko, I will look, Lay. bring differently to the table. We can look at that. We have 15 more other models. Di con abo, kico to bring to the table. Um, diversity. Because I, I kind of get into my masculine feminine vibe, so I shapeshift. Basically. Shift shift? Yes. Oh, so you you're you have a masculine side and Yes. as well as a girly side. Oh, It all nice. depends on the mood. Oh, and how do you switch the one on and the one off? I mean, that's how you feel that day? Yeah. Okay. Basically, like, Dame what me. I'm gonna be today, a man or a boy, a man or a girl. Like, yeah. Then I put it all together. And on the spectrum, unda bo ta haña bo mes? Lesbian. Okay. Proud. Okay. Good to know. Interesting. I like your tattoos. Thank you. Kiko, kiko cuater cuater ta nifica? Sorry? Cuater cuater cuater. What's what does it mean? The 444. For me, safety and balance. Okay. All about the numbers. Nice. I'm gonna go back into the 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 boso bo bisa mani ku bo ta un lesbian. Kiko pa abo tabata un struggle di mas grandi living akinan? To fit in A mí me- actually. Cause my parents A are mi gusta Jamaican, si so lesbiana we're all pregunta. different. Tu mi no conoce ningun. It's true. So I was just trying to fit in with all the girls, like talking about boys, blah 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 blah. But deep down, I was like, not me. So I have a kid. She's five. She's gonna be six this month. Oh, you have a daughter. Cute. Cute. Oh, wow. Cuanto aña tin? E ta bay seis e luna aki. Oh, pretty nice. So it was a long road, but eventually I found myself. So. And if you have like a um un conseho of un pa un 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 hende cu ta struggling cu su sexuality, kico lo bo bisa? You can do it. It's safe. You gotta just be believe in yourself. You don't gotta care what people gotta think about you. It's you against the world. That's it. Yes. And a message to your daughter watching right now? Kico lo bo bisa? I'm so proud of her. That's all I can say. She she have the best mom, obviously. But she's a smart girl and I see the future for her, so she's doing good. I love it. Representing all the mothers. Gusta. Strong, strong. Strong. Success and to keep being you. Thank you. Bye. Awor aki nos ta ban pa ki number? Suggest mi number. Let's say 20. I know. Ken ta 20 you? An un chama bam bam. Feliz anochi. Anochi, e stem ta sexy. I like it. Mooie jongen. It's funny, ora cu el a bin nan di, ah, ato Jonathan di cycle dia pasa e rico suave Bai, di be, e mi a episode. ser un leu pe mi, e cerca. Bo ta morde si no, toch? No, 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 mi ta morde. Ey, boso no yama mi ta gusta kijk mi largo? Na yong, way back, way back. Dicon? Boso largo no leuk, bo sa? Wat is Pensa ki pensa ki bo largo? Si, Ay, kisa ta echt despues pret. mi kort'é, mi tata pela mi seku seku, ora ku mi ta lagando e krese bek, Nan ta dus. bisa den kabei tin forsa, abo ta kere esei? Si. Tin forsa den bo kabei? E ta tene memoria, mi ta sigur di esei. De kabei ta magnet? Si. Si? Ok. Depende kon bo wak. Bo ta konsiderá bo mes un mooi yòngen? No. No? Bo ta abo ta haña ku mucha hende ta kere ku bo mas fásil òf abo tin ku hasi effort? E ta bin di tur dos banda. Ami no por di con fresco abo ta luz lila anto dikon abo ta e luz bin chabou pa con e cos a keda riba e cara. Mi ta un hende hopi rustig, dus mi no ta echt focus riba cosnan asina, pero ora e sosode mi ta ripará si. No yo, strong e tonga, ya ya. Ok, ok. Mi ta mi ta sosega un rato, anto mi ta wak ori. Caminda no. Sure. Asking for a friend, bo di prei? No. Ladies, pa mi sa. Conta mi diki di bo. Mi nomber ta Aaron, 22 aña di edat. Mi ta mira mi mes ora ki den un proseso di bida kaminda mi ta konosiendo mi mes. Mi ke, si, si. Wara, Mi ke kuantu aña mi konosé mi mes mas mihó. Pone mi Shina, mes bo sa sa lubida wanneer kuantu aña bo tin? manera esaki mes. Great. For de rest mi ke ta un voorbeeld pa otronan. Mi ke mira mi amigunan, mi famianan pa e dilanti den bida. I na e mi tu nan na e manera ku ami por. I si bo gusta Aaron bel sinku kuater kuater. Si ma eh Aaron si mi ta yon bo lo konvensé mi masha ora ke papia e ke palabra grandi na Amy ke mira mi por mira mi dilanti. Aaron sa kiko ta hasi. Yes, si. Aaron ta existi Anto mucha hopi nos tin den mundu djawendia. Si, nan. Aaron ta mustra tur inkomodo, nan ta keda bisa ku nan. Bisa ku bo edat, ku bo mentalidat dje wak, pet je af. Ya ku bo ta bezig riba e road ke kaba, si bo mira un dama bunita manera Akisha asina aki, sintá den un bar su so, kiko bo ta bis'é? Lo mi tin mester di un hende pa tene mi atras. Mesora e pa tene atras. Pero e bai un chance yega cerca, ke bo ta bis'é? Pa cuminsa, outfit, loving it. Wow, e ta haciendo mi nervioso ora ki caba dus. Por ta bisa un glas di awa bo sa con. Tranquila Robby, nos un morte. Nos un morte. Aña pasado nos a tin un homber riba e cover model. Dikon aña aki nos tin ku go for it atrobe? Manera mi a bisa ora mi ke ta un ehempel pa otronan, e no ta simplemente pa e cover or djis pa mira mi kara riba dje, pero ta mas pa e mensahe ku mi ke trese dilanti, ku bida ta un proseso and enjoy it, it's not about the destination. Siña pasa dor di e momentonan difisil, siña bo les, adapta y ta e mihor version di bo mes. Buenísimo, bo cabey na un par di poses cu mi wak, so nos tin cu, ok, no bai bai bai, nos ta contento, esconde adentro, Mi ta cuenta ki awa pa Kisha pa mi. Aaron, bai bo bin, nos ta topa, nos ta topa, bo Aaron. Ta corda bo. Calor. Up next, number 63. Eso. Eso sí. What happened? Rojo? Cut! Cut! Sonda! E mucha ta kana men ko wara. Eso. E mucha ta ta sa wara ba ke kara. Solo mi no por zoom in no. No, e mucha ta sa ba ke kara. Esa parte ta kibra fuera la kuminsá kana. Eso sí. Solo sa bo zoom in riba YouTube bo zoom in zoom in riba bo. Eso. Ay jo. Eso sí. Ki ora sandals ta sponsor? No ta te hari. E mucha ta, e mucha, e ta kibra kaba, e mucha a bin ku kos kibra. Ay cho, no mi no hari. No pick up. Shona, ok, te ainda nos ta hañando e interviews nan. Mi ta haña, shona mi no como ne, unico mi ta bira stress mi di con nan buta nan den, nan buta nan den sukuridat i tras ta mi no ta ni mira bon. Um, mis a luz, luz ta nan kana buta riba e kos, no ta ni nan buta luz abao. No a keda bon, bo ta ta luz ta igual. Si no buta luz pa atras, anto, um, Anto for de rest en paso emocionante ainda sabe que forma pa reuni y tenga mi koe na manera echt stand out pa mi tata kirindongo. Otro nan bo sa weet wa e siguiente episode. Nervioso? Hm? Ke pasaba? Mi por ta kla, pa no bin kuné. Kiko ta sin plan? Dia ta largo no? Bai awe lo di ke awe? Alright, awor aki number 63. Ey. Work it girl, work it girl. Mustra nos ki bo tin aden. Ai, ey, ai. Laga mi wak, laga mi wak, laga mi wak. Ooh. Ta hopi largu e kos ei a pasa realidad. Hi. Hi. Kon ta bo nomber? Mi nomber ta Mishayen Wally, mi tin dieseis aña di edat. Mi tin dieseis, yonki. Mishayen, ki ta bo soñonan den bida? Bo tin soño, Acho, bo tin vision, bo dieseis tin meta, aña. ki bo tin? Mi meta ta pa dia mi bira grandi, mi ta profesional den make-up, peña, keseinan pa mi tin mi mes negoshi. Mi no ke traha pa hende ora mi ta mas grandi. Hopi hoben tin e mentalidad no no ke traha pa Gen Alpha? Ey, Sí, eh, no ke traha definitely. pa hende. Awor, ken lo bin traha pa bo? Si tur pensa asina, ken ta bin yuda bo clientenan? Hmm. Asina, no? Bon pregunta. Awor, ba join fresco, kon bin, ken a bisa bo, bo mes a tende, kon bin ba join? M'a join Fresku dor di subi Facebook, anto m'a mira ku nan ta tuma model nobo, anto m'a bisa nèt un bon chèns pa mi purba mi suerte. Lo wou aki, bo pasa e kòt di mas ku 60 bay den djeseis nan. Bo ta hopi orguyoso di bo mes. Korekto. Pero laga nos address the elephant in the room. Kiko sa bo? The little accident, mi ta proud ku bo a bin bek. Sí, sí. Stop bo. Sí. Hopi great. Esei mi hopi great ku bo a manera join nos bek. Ke mi di ku bo haña kurashi, anto bo ta nervioso kaba, despues bo sapato ta los, you know. Shake it up, shake it up, shake it up. Eso. Bo gusta baila, kanta, toka? Sí, mi gusta baila. Mi gusta baila masha hopi mes. Mi no ta gusta kanta, pero mi por kanta. E mucha ta echt netchi. Kiko pa bo Sta tabata na e netchi. momento di coaching di awe esun di mas dificil? Bo ta bisa mi e mas struggle un tiki kesey. Mas struggle un tiki kesey. Ami sowieso lo ta actua mi. Un challenge pa mi. E parti di act. Aha. Kon bin? Tabata actua esey nan no tabata mane no ta Dabo pone kos? actua. Pero con un modelo, especially di fresco, lo bo tin bay act out un par di cos, lo bo worde yama durante aña pa algun commercials, lo bo ta willing pa act out asina? Correcto, mi ta willing Ah, pa. nan keda act out asina. Ready, ready. Nan keda acting out asina pa mane e commercials nan ku bo mester hasi propaganda di djente, bo sa bo para modelo, anto mane por ta bo mester bisa bo asina. Bo ta confused e actingmentu ei, eh. Kiko e acting ta tin djaber ku e kuma comprende? Ja, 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 het is nu duidelijk hoor. Ja. Ta, I love it. Éxito, no laga nada para bo den bida. Danki. Bye. Nos ta continua cu number 37. Aha, aha, aha. Actitud. Ehey, I love the curves. Hi. Bon nochi. Bo cara ta conoci. Si toch? Bo tabata den pageantry? Yes. Ah, look at you. It's good as a teenager. It's been a while. It's been a while. I've been Wow. dormant. Pero bo a keda dje cerca cu e mundo di modelo, bo a sigui volg dje cerca, anto awor ki bo ta para akinan? Yes. Ke esaki ta nifica pa bo awor aki para akinan? It means a lot actually, it feels like coming home again, anto pa ami toch eventjes um it's kind of stepping back into my comfort zone but also stepping out of it again. Si, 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 si. dos den un. Yes, of course, of course. Ki message cu ki cu meta bo a bin fresco? To win. Nice. That's the That's the goal, mindset. si, that's the goal, to win. Anto yeah, have fun tambe actually, cause I do love modeling, so. Hopi great. E kon ta e Konta nos pregunta. algu di bo mes ku nos nos ku ta has interesante ku nos no sa. Algu interesante ku bosnan no sa? Um, I think there's a lot. Um, mi ta baila, um, I can sing, mi ta gusta, I love me some sea. Kada bes ku bo paña, bo paña na laman, swimming with the fishes. Nice. Um, traveling, yes. Okay. Bo sa kiko e tarea di Fresco ta bai ta si bo gana riba e cover? You know what's the responsibility? I think I can imagine kiko e ta. Manera? Um, yeah, eigenlijk you're the face of Fresco. So that's one. Um, yeah, bo tin hopi hende ta wak bo, um, covers, shoots, being present gewoon tambe. Um, yeah, I think sending the message tambe of confidence eyfo nan. Dus, yes. Yes, ami no gusta stereotipeer niun hende, pero si nos tin ku bai wak awaki den bo bo bou di kurpa, bo ta val. Ora hende bisa manera. Ami no gusta come aka pero e bia ke mi ta come. No, e ta un bon voorbeeld. Kere pero cuestion ba aba si bo bisa un cos van ki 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 bo bisa e pero e no tin un punto pero anyway. Under di plus size models. How do you feel about that? Um, den begin I used to have a lot of issues with it pasobra prome mi tabata basta flaco, dus anto naarmate cu mi a stop do pageantry anto modeling mi a yena, anto mi ta kere esey tambe tabata un dje redennan dicon mi a actually stop di modela. You also feel a bit heavier so bo tin cu purba tambe con pa domina e catwalk cu tur eseynan, pero. I mean, I'm comfortable in my skin right now, Nice. so. That's how it's supposed to be. And here I am, yes. Thank I love it. Thank Bo you. Normalmente lo bo a bisa mi ta bay sere, pero abo tine. Si, ya di famia, mi mama tine, mi tata tine, mi tanchi tine, so Gap nunca, yes, a gap family. Anto nunca na, no maar I mean, anto nunca, nunca nan a make me feel any type of way about it. Anto semper mi a have, mi a get good compliments. Di mi mes tin pari bia si mi ta pensa cu manera lo mi ke ser'e, pero mas bien gewoon just to play with my identity, nada mas. E ta bunita, e ta bunita. Thank you, Sí, e ta thank ser you. unico. Thank you. E proceso di accepting bo mes despues cu pasobra manera bo a menciona pa bin di un mundo cu cu sai cero ta ta importante ta awor ki bo yega na na awor ki presente kinan e proceso ey kico a pone bo accept of con e proceso ta pasobra yo keda na cas ta bisa no mi tambe ta mi por identifica mi mes cune Ta pero kiko den ta mi e account proceso ei ku ta di ya? bo ta confident den nan semper ta un step con abo a Um, for me it was mas bien cu I live in this body so I need to feel okay actually um anto si mi ta bay zeur about it that's one thing for sure si mi ta bay zeur about it I gotta do something about it so um ya working on my um health gewoon tambe ta un cos pasobra it's not just about being thick it's also about um The health tambe cu ta bin trabay pasobra sometimes bo ta sinti cierto cosnan cu por ta nunca bo a yega sinti, bo sinti ki rudia, bo sinti ki enkel, si, pero um ya e proceso tabata, it was a long journey, sowiso it's not Yes always mib, yes easy, mib. bo tin bo ups and bo down moments nan, pero um ya it's a lovely journey to be very honest, I'm very happy where I am today. Lo bo bisa un hende na cas ora cu ta wak bo cu tambe ta struggle cu su salud of cu su body type, kico lo bo bis'é? Do you love Ami un pensamentu ku mi tin ta ku nobody pays my bills so ta mi ta That's hasiele right. si That's true. nobody pays my bills ta mi ta Pensa hasiele growth dus ha pa bo pensa ku manera ya un dia ami bo a mester pensa gusta muchu mi mas mes dje bira ami un dia mester mas tin un grandi opinion ku about manera myself kos lo a kiba it su should be a good kurason one en ora pensa ku un Self love. dia There you go. e lo ta Love yourself like away, this girl. TV Thank show you. Thank advocating for you. the big girls anto We're manera getting close. representing Strong them patches bo bo no ta pensa dje growth ey ora kos ta pasando bo ku ta kibrando bo kurason eh pero echt you never bo tin ku echt cada obstaculo ku bin den bo bida bo tin ku be positive about it try to be. Hello. Medyo sinku. Hi, medyo sinku. Ta bon. Den mundo di modelahe boso ta wòrdu referí na number. E kos aki ta laga bo sinti ménos, mas. Kon bo ta sinti ora bo ta wòrdu label na number? Mi no ta sinti nada malu di dje, pasobra ora mi a ora mi kai den e casting, mi ta meresé pa tur hende konosé mi nòmber i ken mi ta. Ah, kon e maba bo? Mi ta Lishante Lijeni, anto mi tin dieshete aña. Shete aña. Nice. Nos tin mas a lesa ku bo ta volunteer na Dierenasiel. I Kiko do. pes kiko significa pa bo? So ami tambe ta un animal lover. Mi stima, mi stima tur tipo di animal, excepto esnan venenoso, pero mi gusta animal, anto kon pa yuda na Dierenasiel pa help volunteer ta gewoon fill mi kurason un tiki mas, anto mi tambe tin sinku yu, sinku kachó na mi kas, anto tambe komo un dream job. Mi ta bira un vet, anto tin mi eigen opvang tambe pa tur e bestianan, tur e kachónan, tur e pushinan. Opvang pa kachó? Sí, dus bestianan for sure ta traha ègt un big part di mi bida. Ok, ki ta un kambio ku bo ke mira na Kòrsou akinan pa ku e trato di animalnan? Mi ta haña tin basta advertisements, pero e ta tòg basta overlooked. Den nos por traha mas ads, anto ègt bai tuma aksi na esaki. En bes di gewoon pone e ads, anto laga e na banda djis laga e nenan bel. Entonces nos por djis ta mas cerca, comunica mas tanto cu e comunidad, anto pa bisa nan e rights and wrongs di con nan ta trata nan bestia, anto lo bira mas miho pa nan. Nice. Nice. Awor bo contribucion pa cu Fresco, ki bo ta kier lo bo por trece pa Fresco? Pa Fresco, mi lo duna un backstory djis chikito. Prome mi tabata tin mi tabata struggle ku self love, self confidence, anto ora mi a kuminsá eigenlijk serka a Kisha ku e self love mi a gain ègt confidence, anto mi a kuminsá haña confidence den mi natural self, where mi. hair naturalmente, sin braids, anto loke mi ke kontribuí na Fresco ta pa inspirá otro pa stima nan mes naturalmente. Anto tambe chase nan dreams, cause modela ta ègt un big dream di mi, anto pa chase my dreams. Nice. Hopi great. Proud di mira bo crece. Éxito. Éxito. Next time bin cu afro. I will for sure. Mi no imagina mi, bo bo e oki ta na kòpsula, solo bo bia Oh my goodness, e ta hopi beautiful. There you go. E next episode mi sa wak esei. Kòrda bo, kòrda bo esei ta bo arma fuerte. No Korekto, korekto. Hopi great, hopi great. Sigur ku si. Bye. Bye. Up next, number 53. Ey, falta hopi hende. Ta, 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 ta. Serio Ismael. Cha. Ey. Ey. Knip oog. Ey. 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 Chaca cha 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 cha. Ay, mi kende un Hi, hi, poco. saludos. Te cantamento so bo tabata falta. Yeah, esei si Dios no a na mi. Esei si no, ok, bo ta consciente di tur. Bon por bai tur, bon por bai tur. Cuanto nos di bo, mi tin you see talent, bo cara no ta desconoci den comunidad, cuanto nos un tiki di bo. Saludos, mi nomber ta Derrickson. Mas fácil, Derrick. Derrick. Ok, mi ta bailadó, koreografo, runway coach, futbolista, beisbolista, de todo. De todo tu Tengo un haces. poquito de todo, mi amor. Mira, me encanta, pero cuál te gusta Propo. más? Me gusta bailar. Bailar. Sí, me gusta bailar. Nos sa cu nos ta pidi un freestyle. Ay, señor. Nos sa cu es, amen. Ban pe. E pianan ta hurting, but we got it. Hey, you got this. Ban pe. No, no, no. Ban pe. Tres, dos. Mi mester un beatbox. Let's go down, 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 down and pose. Muy bon, muy bon. Roberto Wakisha. E danki Dios ami nos mester hasi cosnan aki. Laatste nos a rewatch mi Well, good question. Um, dikon ami riba e cover di Fresco, um, mi ta carga tur e cualidadesnan cu un um, cover model mester tin. Mi tin e siguransa, e energia, um, e pasion. Mi ta kere sa ta e um, yabinan esencial pa por inspira e otronan cu ta wak. Pasobra mi ta kere cu um, wak for di un cover bo por wòrdu inspirá dor di mira karakterístikanan ku talves bo ta pensa ku bo no ta perfekto, pero ku por mustra bo ku bo ta imperfekto perfekto. Hello? Tú no convence mi. Esta papia bon. Yes, yes, yes. Yes. Great. Bo ta joven Ta tur mi conoce di cara. Ta mi coaching tambe di CU a siña nos baila. Eso, Anto, bo ta all around. si, bo sa mi ta mira e seguridad den bo, berdad? Anto mi ta kere cu lo bo yega basta leu, si. Mi ta mi ta echt spera pa bo. Hopi great, hopi great. Master, exito, danki pa join Fresco. Danki. Ayo. Como cu bai Jackie? Con mane bo ke. Bo wapa bai, kore bai, kana bai, zwai bai, baila bai, pop roll bai. Last but not Ay, least, danki Dios. 64. Ay, por fin nos llega lastu. Okay. Okay, okay, okay. A mi ta gusta e actitudnan aki. Ehey. Oh hi. Buenas nochi. Tabata eso ku ta baila riba TikTok Yes. ko? Ta bo mes? TikToker. Bo ta un TikToker? Komo ta sinti di ta famous TikToker? Bo ta hasi i riba na loke ku bo gusta. Dus si bo ta gusta baila, si bo ta baila bon, bo ta hende desawardo gewoon. Anto ya, anto asina bo ta krese. It's funny pasobra mi asina express it riba TikTok. Sí. Bo ta gusta expresa bo mes riba TikTok? Sí. Mi ta sinti manera mi ta mi mes i riba nan. Sí? Sí, dibermente. Unda bo no ta sinti bo mes? Dus awor ku mi ta sinti mi mes normal, pero i riba nan mi ta sinti manera. Dikon bo ta bay bruta asina? Kos ta manera kiko bo ta share asina? Bailamentu, konsehonan di bida, por ta no di ami so, pero di hendenan serka, ku ta di eksperensia di e parti ei, anto mi ta komparti el gewoon pa Dame yuda. un konseho di bida. Un konseho di bida? Nunka no kansa bo kabes ku hendenan ku no por yuda bo ku nada. Boom! Ya. Plata. Fresh. I love it. Sai wa. Nos tin scoge abo pa ta siguiente cover model. Nos tin yen mas atras. Ya pasobra mi ta úniko. Úniko? Nos tur ta diferente. Ami ta haña ku den e otro kapitulonan ku ta tin di Fresco Daily, mi ta haña ku nunka no tabatin un gay. Anto mi ta sinti ku nos tambe merese un chèns. Anto ya, por kami ta e. Dus riba e portada riba e cover, un gay. Anto mi ta kere ku ami lo ta e promé, anto ya, e lo marka un diferensia. Abo lo ta e promé? Yes. I love it. Kende ta keda serka di pasó? Cerca pero no yega. No yega. Anto ya a bini pa CLP. Ah, bo ke ben bo ta Bye. E furor ku keda kasa en kasa tabata un kos increibel. Anto si esei tabata un fur pa bosan, anto e ora aki spera mas. Ya! Bon danki Shai. Masha danki Shai, mi Di nada. kere mi danki nos ke. Stora barato ku bai bai pa mi tende bon kiko tur hende a bisa. Even bij bek. Anto ya, e lo marca un diferencia. Abo lo ta e prome. Yes. I love it. Kende ta keda cerca di pasó? Cerca pero no yega. No yega. Anto ya, a bini pa CLP. Abo ke ben bo ta bay e furor ku keda kasa en kasa tabata un kos increibel. Anto si esey tabata un fur pa bosan, anto e ora aki spera mas. Real, real. Pasobra mi ta como ey ne tabata wak fresco djis manera pa ami pasobra sa mi tabata echt un entertainment. Mi por djis imagina mi awe cu e guy aki ta den e show aki. Ay Dios. Esaki ta echt un, amo kita entertainment bia dies. Bon danki Shai. Masha danki Shai mi kere mi danki nos ke mira hopi mas di bo no no wara new episode si bo sigui pa mustra nos bo full personality. Bon danki bes bes. Bye. How. Pe koe nan ta ta kemen? E no wete kos ya ta ta kemen sali mane un hende a mane papia riba mi ato kiko. Ay ma kere un hende a mane para para bisa mi kuenti un sa bisa onko mi ta tin un hende bisa onko mi ta nada malu el a bisa e e a mi yega net anto e ta bini aki pa kaba loke ama kuminsa ku mi. Esa mi ta mira mi no ta mira nada como shady. Anto ya mi sa tambe ku mi e guy mi konosé dus mi sa ke ta osea e ta un fanatiko di mi dus mi. Ok shonnan, shonnan mi sa ku bosan ta wardando bosan a warda hopi pa mani e video upload solo ku ta volg mi riba mi Instagram ma anyway esei ta besides the point. Shonnan mane bosan por a mira mi no tabata Dus in het moment ora mi a tende papia e kos mi no tabata ta mane bo sa mi sa mira mi no a mane mira e e mane e subtle mi no sa mi no a mi no a haña e kos shady zeg maar pero despues ora mane mi tabata papia dje kos riba mi Instagram anto hopi hende tabata mane bo sa nan si tabata mira van shady porque like dikon lo bo bisa un kos asina ey. Anto ku fei den e ora mes ke kos a pasa riba live di Facebook di live Facebook live di Fresco un hende a merk iets erop van bo sa e kos ku el a opina no ta mane like dikon lo bo bisa e kos ei den e manera ku bo a bis'é like e kos ku el a bisa van tabata ta kuenti e koke di kuenti a awor ki e a bin pa maneha kaba loke ami no a kaba kuné. Ok, bo por a bisa e kos den hende den varios otro manera ku e kos lo a keda manera un mensahe positivo ku abo ke agrega, un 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 kambio bon ku abo ke agrega. Pero e style kon el a bisa a keda manera ègt manera arogant, manera kos ku bo sa e sa souiso ku manera ami ta aki tanten e ta aki nanan e souiso ta bai hale anto ku ami ta koe abo ta. Anto bo sa, mi no a mi no a a e kon a touch mi den e manera ku a wak ku mi wak e bek mi ta mane souiso e kon ta mane un tiki souiso bo ta shady pasobra bo sa bo ke hasi mane ku ku ta bo ta esun ku ku esei souiso ta su aktitut asina e ta pero souiso no ta great anto souiso bo sa mi ta kere ta gewoon un guy young ku gewoon tin ku gewoon siña fo'i di su foutnan ku bo no ta bai. Anto vooral un si bo sa bo mira riba e schermen aki nana, vooral un hende ku bo ke ta friends kuné, mi no ta kere bo ke build un friendship, of ya aunke nos no ta friends mi no sa papia kuné, aunke e ta DM mi tur ora pa mane bo sa forma un friendship pero ami no ta mane mi no ta interesa mi ta hei gewoon guy pret ki tiktok, pero si bo ke build un friendship ku un hende bo no ta bai papia di dje den e manera ei zeg maar. Arrogant pa e kos keda mane abo te son mas mio. Anto mane ami no tin niun deseos. Baga ta e kai ki tin hopi kai kaya paso e season a ani kaba abo no sa si bo tin dus bo tin hopi kai kai ku di bane bisa un kos asina si bo no sa mes si bo ta bai gana so bo no sa ku bo ta bai gana mi ta ègt spera p'e ke e sera nos tur su Ku e echt gana e cover ei, anto prueba loke e ke hasi. Mi ta wish him all the best. Um, si e ta men fácil ke ta kere ke lo ta, nos lo weta riba e cover aki yo sa kuantu luna. Anto un luna perdon. Anto si mi ta echt excited. Danki models pa demostra tur loke boso tin aden. Awor aki nos tin ku bai narrow down e grupo na un top dies. Ay Dios, Pues bo ken sa te e saka? trabou di e judges ta un tiki mas dificil. Ora nos ta bek si bo mira. Ami lo saka mane varios yo mucha muhenan ta tin mucha di e guynan e guy mane body grandi e e por bai ta tin un guy mi ke wak Derksen mi ke wak keda e guy ku krul si mi ke wak keda Shine mi ke wak keda so sa mi keda ta tin mas mucha homber. Ta net ta tin sinku to. Ah ta tin un mane un kai kla si tambe e por bai. Um, ken mas? Anto bai muchu me tambe tur. No tur, tin un par di muchu me ku por bai. Mi ke di muchu me ku mi ke wak keda sowieso mi ke wak Kirindongo keda, mi ke wak um e muchu me curvy tambe mi a gusta su attitude. Tabata tin un, ta tin muchu me mas ku a. Mi por kòrda mi kabia wak mi no wak nan para. Bo potret kologá esei ke men you made it to the top ten. Nos ta topa un djis aki. Ah e muchu me lesbiana tambe ku tabata riba e cover di Gay Pride tambe lo mi ke wak. E guy Surinam tambe ya e por pasa e por pasa. N ta fully convinced ainda pero por ta un episode mas por convince mi. Bo ta unu di e 187 inskripshonnan ku nos a risibí pa e temporada aki di Fresco Next Cover No a kab'é! Go! Kiko bo ke hasi ora ei? Face! Nan a kab, dus nos no ta sa ken e cosa ta. Sha, nos no ta sa ken e top 10 nan ta. Anto e bel ki yo a menciona eri ken mi ke pa keda of no. Um, pero si shona esey tabata lekker fresco. Episode 1. Um, the season. Pa ami so ta wak e show mane djis pa entertainment hè. Anto te ainda mi no sa si esaki ta bai ta un entertaining ora mi wak e casting mi no sa si ta bai ta un un casting entertaining. Um, Mane ora mi wak mi season, letterlijk e unico hende ku a duna e show ei un mane un un bida. Sowieso e show op zichzelf ta leuk, bo sa challenges ku riba e kosnan, pero e casting ta e kos di mas importante ainda, pasobra ta e casting bo ta bin wak, ta e casting ta hasi e ta e casting tin ku bai hasi e kono ku e show ta pone pa. Dus unico hende ku ta sa trese e konti ku tabata ami ku e otro mucha muhé ta. Tabata echt mane pasá e otro muchanan ta ta gewoon rustig, nan ta hasi nan kosnan, ami hende ta ta gewoon, ami no sa, ami ta ta gewoon mi mes, anto hende ta haña mi entertaining, tur biaha ta bisa mi e koe, anto ami, pero manera ku ta di semper, gewoon mi ta mi mes riba youtube tambe hende ta gewoon gusta wak mi ku kon, anto si eigenlijk ta mane mi no sa, por ta e muchanan ta un tiki verlegen ainda ku por ta den e, mi ta spera e siguiente episode nan kuminsá laga los pasobra mi echt mester un entertainment shaluna shit hoor. Of ya pa nos ta un oro. Mucho luna na uno mi a kuminsá mi a wara na e tres aña pa e show aki mi mester entertainment ma anyway mi no por wara pa e siguiente djaluna mi ta kansa mi no por wara pa e siguiente djaluna pa mi wak kiko tur ta bai tin ken nan aki ken nan aki so awe mi a mira manera sa ki mi a mira yu mi a mira manera un anyway mi laga masha bo ki mi a mira. Pero si shona esei tabata e video bosan like comment share ku bo friendsnan bosan please laga mi sa si bosan a gusta mane e reaction video aki pasobra mi no sa si esei ta un ku bosan ta haña leuk tu prome mi ta hasié mi no a punta riba mi Instagram si bosan lo kier wak mi kier a drop e mi mes mi kier a ègt hasié mi mes prome. Sa mi ta puntra bosan kanta mi no sa puntra bosan kiko mi tin ku graba anyway precision.